Hlekani Agnes Mashinje u velekiwe hi lembe ra 1974 hi ti 28 October etikweni ra ka Mavalani ehansi ka mfumo wa ka Thomo. U sungule ku endla vuyimbeleri bya tikhwayere hi lembe ra 1987 exikolweni xa Pfuxetani Primary School, laha a tshama kona a ku endliwa mintlawa yo cina ku ya hi miganga. Manana wa yena a ku ri murhangeri wa ntlawa lowu a yimbelela eka wona. Dr. Elias Baloyi u yile a ya twa vuyimbeleri lebyi laha hi laha va nga hlangana kona. Hi lembe ra 1990 u ve xiphemu xa band ya Dr. Elias Baloyi laha va nga kandzisa album number 6. Ivi hi lembe ra 1991 u sume eka album ya vona ya number 7 leyi a yi vitaniwa Maxumbazi. U sume risimu leri a ri vitaniwa Vananga. Hi lembe ra 1993 u humese album ya yena yo sungula leyi a yi vitaniwa Education, laha a nga tirha na Diamond Sisters, laha a vitaniwa Rito ra Nsuku. Album leyi yi kandziyisiwe ehansi ka Galo Record Company. U tlhela a suma tinsimu na Candy N'wayengwani na Nes Matlala. Hi lembe ra 1997 u ve xiphemu xa Majanguza Band, laha a nga fika suma album hinkwayo ya swilombe swa vahlengwe leyi a yi dume hi risimu ra Tigiroza. Hi 1998 u ve a cinca vito ra yena ra Rito ra Nsuku a ti vitana The Mamba Queens, laha a nga humesa tinsimu to fana na Maceceleta, Ni navela ku ya Joni, Vamaseve va ka Makhasa. Sweswi u tiva ku antswa hi vito ra Manana Agnes Baloyi. Tin'wana ta tinsimu leti a nga hi phamela tona i Viva Vamanana, Xibazana xa Munghana Lonene, Xigodo na Leto Tala. Hi lembe ra 2000 u yile ka Mtititi a ya dyondzisa swa vuyimbeleri, laha a nga fika a dyondzisa Siya Chauke a tlhela pfuneta ku kandzisa vunanga. Manana Agnes Baloyi u sumile no hlavelela ka album ya Lucy Xivambu, laha u kumile na sagwadi ra Best Female hi risimu ra Wa Mina Hi Wihi Nuna. Hi lembe ra 2022 u hlanganile na Manflow, laha va nga fika va kandzisa album leyi a yi vitaniwa Mingavonzoki, laha mufambisi wa vona a ku ri Jeff Baloyi. Tin'wana ta tinqambi leti a nga tirha na tona hi leti landzelaka: Swilombe swa Vahlengwe, Pita Hlungwani, FS Ndlovu, David Makondo, Mayimele hi Nyama, Siya Chauke, Majaha ya Swibelana, Ishmael Maluleke, Mr. Mawila, Willie Manganyi, Gezlas, Fane Ringani, Mayanda, Nyanyuka Mangurani Club, Dr. Sithole, Dr. Elias Baloyi. Manana Agnes Baloyi u humese risimu na DJ Mfundisi, Mabonyani na Dr. Sandglen leri thiweke Ani Lombisi. Manana Agnes Baloyi u hoxile xandla eka ku tlakusa vunanga bya Xitsonga, laha a nga suma a tlhela hlavelela eka yin'wana ya tigaladina ta Xitsonga Music Awards. Mintirho ya yena yi vulavurile hikwalaho eka madyambu ya siku ra namuntlha Munghana Lonene FM yi n'wi xixima hi sagwadi ra Living Legend. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards ku rile xinari. #SMA90